penungan ngari di kami di son namar hula-hula baru dia akan namar hamaranggi dia bala di kion ada orang sojalo hami tuan ni godang nami ala hotak kami doa mata di bata nalahu mangaramoti hami terlumui meluhu nak kadiulon nami di bagas tikion alu-alu damang majo tua mata di bata Mola tema per musik nami ngadia lulu damang tua mata di bata asal lulu damang majo tua mata raja nang soni akan lihat na lulu gabe masalah horas masalah gabe ala nung ngadi lulu damang tua mata raja do tua akan lihat na lu ope asa marmula do gabe marmula horas damang majo godang mula-mula las padumu tu godang horas-horas mulai tema musik nami ala ngadi damang godang mula-mula open dongang dinari di kami dongang di son namar hula-hula baru badamang ma godang soba asa jebulu hame mar soba tua mata de bata nang songonima nang liat na lulu mulai ate mak raja nami ngadi bayar damang godang sobai asal lihat gabe lihat horas terlumo bima di bagasat tikion di nama muka hami diulon nami nungang pe alasat bima di raja ni kamang boru nami ate melotung pe anu hulak kami tiko tu hamu ka raja namang boru bahasa bermaju hamu ate asal lihat di hami gabe lihat perhorasat pada damang majo godang lihat di asal lihat tami
musik nami ngadi beda mang godang liat nakaningan ope adong hatani nama tua asa si toro di narakana si toro manang ratingna torop nang bulungna mangido hami atu mata debata marite hite pasu-pasunya mata debata tujuan nyarion asa torop ma di akahana torop yakang gina songonima nang diaka boruna jadi ope para musik nami ding dua hami nungang di zona kana manah marangi beda mang mazo godang siuk-siuk asa masih siuka kami molo diakana marha marangi molo hahata tasoba mahahata bolo yang kita ya tasiuk ma nasida songonima
kami ngadi bae damang lungaing godang memei ope jelas nyerohan nami di tikion terlumu bima di anak ni nang parumen ni ba nunga sahat be bolo tumpe di bagas tikion soni zona boy tarbain hami ate nak soni akka di pahopunami akka memenami sipatu pam di tangan nami nautik susediai batung las marohamu majalosa asa dohon nami mason hata dua nama dokon asa titi dona tinopa hodong les di rumah otik susoda dia na buhuban hami nungai akka raja di donga tubum di son akka babam songoni nang akka haha anggim nungai di bagas tikion setu hatta ima manggohi pasu-pasuna tutu molo tumpe jari-jari 10 pas 10 sada si majujung dalam nami Roma noba husal narajani hula-hula nami yasmarohamuna asa songono ni tua-tua dak sudah tina pulung nak sojadi gabi palia dak sudat benon nami uhum nak sifat apa ni tangan nami nasusadia yasmarohani rajai majalo di haroro nami gabi jalah dihamu permusik nami neng borhan mahami manoba-noba hula-hula namion asa pato pahamu madihami musik parobus-obus
na hubartusi na taboy bay
purate mulut sungoni pinungang nebui sabi-sabi nami meredup kamu hami pe martam yang doto madi pamat dewata sayang giat tung dileo di hamuak kapasu-pasun itu akatikin yang ro asa donon nami masong hata nama tua asa binangan isi hobi mabinur kai bunga tu sangkar maporik tu luang masa tua ora semahu perdalan mangwam manang pertiga-tiga asa tubuh mau dihamu anak namar sangap jalo borumuna si leho tua Emma tu. jadi songon ima da boy bahasa tami ang do penasi do mudang bete ka boy jalot tabe akana Mak, tu ni mak. jadi songon ima permusin nami asa tinawin na mul tio binaim matu panuhatan bedawang masih tio las padomu ma tuha sahatan
tumpe raja nami di bagas tikyo di nama jakon haroromuna molo tumpe hola songni nungang nabuy kami nungang riting dison nungang las marohana rohamuna di sinang rohanami tarsingot di boras pirna pinatu mapunay ang giyak mo tutusong ni dok munay asa pirma na poki bahul-bahul mapasalongan pirma tutu tot dinami nang julu-julu ma dihami akadalannya kapangomoan asa donon nami mak asa bagot bin na marhalto baduluk do na marobean bahoras mahami na majalo raja ni ula-ula songoni mahamu nang namangalian Matutu. Ido peraja nami Ye babang bro. Aboy hami mulak. adong do penek si donon nami Oh, hidup malat eh. Malat eh. ala hupatu pahami do di sonnungang uning-uningan jadi dok rohanami akaraja nami ay do ada nang uhumna ay kosopado iba marhula-hula di bagas tikyo di dalam nami nuang na ba uding-udingan non neng ronya kami raja nami manop-manop pahamuna di bagas tikyon aliati pe raja nami otik sosadian non na boy patupan nami dalam nami marsopa son hata nama tuai nama dok raja nami dak sudah inna pulung nang sudah jadi sakot jadi paria dak sudah patupan nami ada do uhum nami marapun ka raja ni hula-hula nami adik pe si patupan ni tangan otik sosadia raja nami dok roha nami bolotung dos rohata atur raja ima barisan ni raja Setabi jo mang bro sa suku jo dong atu bukon si pata asing luak na. Asing daulon. ya betul lah Waka bapak kaino. Tersongot dia do. Nyan negroin nan na sida marsopa. Bado biasa do disosong ni. Jadi boleh ada Pak. Dia di besi kok. Karena seberuate sila jalo maringkat. Gabe jala horas ditulang nami. Gabe majala horas. Nungkar ada ham yang mang bro. atong songoni manang dihita suhut tarlumobi ma dia anak niba nang parumen niba ngaditangi roham nak kaningan pakatyotta asa rohita marsopa tu hula-hulata jadi raja nami ngados roha nami atur raja ima barisan ni raja sa rohami
curan bulung ni alia. Bahoras mah muna pangalian, basi tuhat na matotong na madongan yang munsaluna. Jadi soni mah dihita rombongan ya sa tigaling kado na diuto terluwi matulak namin. Nung ngaro geleng tamar sob hita pe radi mahita hita neng marmeme di geleng ta terlubumi ma pahuput na dua. Agiat torok mariburon dalat tamon mamasu-pasu macalo pasu-pasu siya tuani agiat mon marito tu mati dodon na bahwa omma pangidon namin siya hula-hula muna terlubumi ma tulang muna amang pergotsi neng marmeme mahami tu geleng namin terlubumi ma tu pahupu namin bain hamu mana hobar tu si
Jadi Sony ma amang buru dinaro hami marmeme yanak kon nami pahupu nami. Tong do tutu do honon nami. Sony do ni si dua-dua. Jala si monang-monang. Asa bagot na marhalto ma na diagatan ni Dorobean. Bahoras mahuna majalo, horas mahami na mga lian. Uti ba ang buru? Matutu. Jadi, tak namam saya tulang ate. Jadi mulai ate mak, dihamuna rajani hula-hula nami, tulang nami, di bagasat tikyon, lungat tutu marmeme hamu, dua anak dohot parumen nami, nang pahupu nami di bagasat tikyon. Mulai ate mak dihamu rajani hula-hula, nang songoni, nang tulang nami, saluhuna naro di bagasat tikyon, nang tarbalos sami, sa luhut na kapapay na munay di na pinatu pamuna di adat pamuron mo tu pa karajan ni perkelengan muna di bagas at tikyon wala no do tangyang namin to mata di batang kaya malam di tapay di hamong kacang ni umur tujulan darion asarok ka mula maniron-niroy hami laho mga zara-zari hami sa luhut na ka tikeleng muna di apala tikyon dar lumubi ma di hela dohot boro muna nang soni pahupo nami sidok boti mahami raja nami Songonima hata siyak kami di bagas at tikon. Mau lihat ya mak? Mau lihat ya mamang buru. Jadi mamang buru studio ni nama kami namang ibu pada. Ini nomor lah. Oh, gabe majalah horas. Atong permusit nami. Asa tinahuy na multio binatu panuhata. Basi tiu na jalaban satu hasata. Dihamu boru nami bekamu jo hudulan ni akahurulon. Paima sahat tanon tu sipulan non akka tajo akka tulang tak para dihamu jo tikar lah hudulan akka hula-hula tak bekamu akka
Ulah-ulah nungang di bagasat tikyon nong sisada hata teh. Kami pialusan nami mak song hatamu. Gabi yang baru. Raja ni tulang. Di bagasat tikyon itu dilas ni rohamuna lahu mata potok kami. Di boka mudo itu boras pir. Di bagasat tikyon lahu mata potok kami akka pargeleng muna. Mulai ate mak di si bobo munai dilas ni rohamunai ima boras pir. Ami pedohonon nami matutu song hatan nami tuai asa pirmina boki bahu-bahu luma pasalongan pirma tutu tot dinami raja aka pargeleng muna jala julu-juluma nang aka dalani pangomoan matutu jadi tabanima raja nami raja ni hula-hula song nang katulang nami di bagasat tikyo dilas nyorohan nami dina roha mununga yang mata potok kami nang roma hami raja nami nang marsopa tu rupa muna di bagasat tikyon atik pe raja nami holat tangan marsopa hami 10 jari-jari pas 10 sera si manyuzung mata potor raja anggo adat do uhumi iku patu paun nami do tutulang nami nang karaja ni hula-hula nami di bagasat tikyon son hatan nami gue itu nama do raja nami dak sudah inna pulung nang peso sakko jadi parira dak sudah patu paun nami sopai nuhung nami tuak karaja ni hula-hula nami atik pe si patu paun ni tangan nami nongai otik so sadia raja nami bayi mai lelek nami tu hamuna raja ni tulang nami nang hula-hula nami asa mangaria di hamuna Wah dihita nungaro suara ni pargeleng otak rona si dalam mano panaweda tadaloma gaya bejala horas ulau kamu ma amang baru hami pe radema majalo di arorom jadi songoni ma permusik nami nang Roma hami nungang di bagasat tikyon laho madapoton tulang nami songoni na karaja ni hula-hula nami sa luhutna nang marsopa tu rupen nasida. Jadi ope permusik nami bedamang majogodang sopa. Nah partu si. Kita
lang raja ni hula-hula. Molotung songoni pejunungan di tikyon na boy tarpatu pahami dalam nami marsob batu rajai. Tang nasi baik kulit, tang nasi baik tuis sami raja nami. Tungi do pinaboy tarpatu pahami nungang dia palau pason. Dalam nami marsob batu rajai. Jadi sakka rohan nami donyan ubal ke boy ubal ke siani patu pon nami akka marodopon raja ni hula-hulai. Son hatane metwe do dawadok raja nami. Saya nilulua donya natadok, hape pidahan adon rapot. Saya niluliat donya nak kapastarian, angge tu kurang dapat. Ape otik susadia dope na dapat. Raja nami atong doron nami masaon hata nama tua. Asa titip mana jinopa hodong les ni rumah. Otik susadia na bahu patu pahamin baga satikyon. Dalam nami marsoba tu raja. Saya tu hatai manggohi pasu-pasuna. Matutu sadahita na sama pasta semarlap bota. Nengok di hata doa mo na sa lupa dito. Nama danggur hoba tu dulok nak kalau batu nai muda do pasir nai. Na mangalian nadenggan tula hula dakolan hebeng nai mulak martong adolo pasu-pasu nai. Ditikyon na beri kami do takas rohamuna nisita na hotor-hotor kari de ebeng-ebeng. Songo kama manotor rodo marsoba martong akebeng. Hami biatung macai las rohanami atong hami pe tang yang nami matutu atta de bata asa dapat manilula jupang na jilanga diamuna. Tabanin na liyan muna to hami totong dapat makan na uliw na denggan atong donon nami ma tonggin na huwani tobu tong yaddo huwani gula dinang Roma nomba-nomba hamuboru Roma to kami mamasu-masu akahula-hula atok songoni ma dita asa Roma ita lau manggabe-gabe pamurota buang arade ita gabe jalor songoni parmusik nami asa lasi sime talok marameme jadi bekama musik na kasihnya seperti sungai.
di nama memehamu. Yan na memewak kami dalam di pasu-pasu. Ringgit may di Malaysia, hebeng may di Indonesia, sitio suara may di Parangoluon. Ima sitio suara na ko memewak kami tu hamuna. So pertada dalam nami metong asa tioma buat lau tahu muna. Tioma pardalanan muna. Tioma parmulong muna. Tioma nang parnida muna. Ima tu Atong donon nami ma. Nirismen na tibaho di jomor binay mati salean. Horas mamu na naman jalo. Saya tu gada nama sinadong at dihami na mali. Sidok boti mahami. matu tu. Ibalewati ma raja Jadi itulah. saya dah hatamita. Jadi Di sa luhu na meme na pinatu pamunay. Tu anak pinupusmon. Tu pahopum di bagasat tikyon. Matjelas rohan namin. Anggia ma meme na uli, meme na renggan itu Ay, tikyon. matutu. Ro pasu-pasuannya mata di bata. Tu beremon nang soni borum nang soni pahopum sa luhu na. Jadi kami nang terbaru sami sa luhu na kapapena munay raja nami. Ya Tuhan tamazalo hamu kasih kani anggiat tung dileon. Tujuran nero kagajang ni umur dia muna. Asado kamu lau maniro nero hami mengajar-ajari hami. Akka geleng muna. Tujuran nerion. Mulutung pe raja nami songoni hatana uli hatana denggan. Nalasu pasatan nami tu raja ni tulang nami nang songoni saluhut na raja ni hula-hula nami. Sidok boti mahami raja nami. jadi tujuan mamu sih. Ulala sak-sak na ina ba tulang. Hamu dah do hami do majalo. Boy ma tulang majalo. Ya be, songoni mana yang musik nami. Yang sekop acara nami. Asa tinahuin na bual tio binay ma tu panuhatan. Padamu masih di tio las padamu ma tu asahatan. Horas. Alang asimpul tulang nami dot raja ni hula-hula nami. Kupasata mi matikyo tuna tua-tua ni huta.